Hello. Tuni ka lo hlawm hai duhmi cu Malaysia ummi pawl hrangah Facebook i payout kha set up tuah i a ṭulmi tete ka rak lo hlawm hai ding. Himi hi payout hrangah hi set up tuahnak dingah hi hrekkhat kha service up tivek tla kha an um i, Facebook hack tuar tivek tla kha an um i ti. Khavek kha ṭul lo tein passport nei lomi le bank account nei lomi kanmah pawl khal Facebook in paisa kan ngah thei, set up kan tuah thei ti kha hmaisabik ah ka lo sim duh hai. A pakhatnak ah kan tuah ding i a ṭulmi cu PayPal account kha kan on ṭul. PayPal account kan download ke, PayPal kha kan email a nung laimi thawn kan ong ding i verify nak ah khan kan UN card te kha hman a theih maw? Kan UN card te thawn PayPal account kan ong thei. Cun a pahnihnak ah cu merchant trade, merchant trade kan nei ṭheh tlangpi ti Malaysia ah cu himi kan merchant trade thawn hi paisa a lut thei i merchant trade account i kan hmin le kan PayPal i kan hmin kha a bang awk a ṭul. Cucele a pathumnak ah cu set up kan tuah tikah khan TIN timi ah khan kan UN card i ti zuktang i nambat te kan kupai nambat te kha khami te kha kan ret ding i himi kan phihmi kan hmin, kan UN card le kan hmin le PayPal i kan hmin kha a bang awk a si le paisa a lut thei zo. A suahnak lam kha cu merchant trade kan va nei lo a si tla le mi bank account tla kan sang thei i kan suah thei ko. I cucele paisa hi dollar 100 tlun, 100 a mal bik a ṭul in ka thei, 100 a kim le kha paisa kha mi a suah. I Facebook in Malaysia tla tampi paisa suah zo tla nan um ding i, himi hi kanmai kan merchant trade te le kan PayPal te thawn kha paisa suah kha a theih ngaingai so kho. Cucele 2CM a ong cia zomi pawl, set up thei lomi pawl tla kha ol ten tuah a theih ko. Zianghman buai ding a um lo, cun CM ong hrih lomi pawl tla kha CM ong ding in kan zuam hai ding i Facebook ah kan hmang phah tein paisa tampi kan ngah cio theinak dingah kan zatein duhsaknak ka lo hlan hai i keimah ka theih tawk te, a ṭulmi ka experience te ka lo hlawm hai.